болх «Горлифт» ю хӀара организаци. Лифташ ремонтировать еш, обслуживать еш, иштта оцу тӀехь болх бу дӀабоьдуш берг. Стаг лифт чохь виссачи диспетчерский службе телефон тухий, сразу заявка далой, обслуживающий на участках механикаш бу, дневной дежурный механик тӀевоьду, чохь висина стаг аравоккху, йохнеллехь. Тайо суткехь 40-50 заявка поступить деш. Цунах 90% стаг чохь висина волуш, тӀаккха перезапускаш дӀайолаеллиш хила, йохна йолу запчасть на ремонт яхьийта еза, запчасть цӀениг эца езаш хилахь, эца а эций. ХӀокху шарахь капитальный ремонт йина 30 лифт, модернизация тайина вай фонд капитального строительства, цаьрца совместно. Пользуясь случаем, цхьа дехар дара, организации за счёт коммунальных услуг наха ахча хьадаларе хьаьжжина бен, ечу запчасть хьая, запас запчасть хилийта, ремонте яхьийта, тӀаккха беллош ахча лаий хӀума хьалха тӀехь ца долу. Оцу хӀуманна тӀехь нахе жима сема хилар царна дехар дара. Дала мукъалахь, кхана дан дезаш дерг тахана дан а хьовсуш, иштта болх беш ду вай.